The woman wants the daughter to be healed. Ah, ok. Madame là, elle qui se tifie, être guérie. So divine nature, divinely blessing is very important in our life. Through the grace of God, through the power of God, we attain the divinely power in our life. We can overcome sickness, we can overcome all tragedy, we can overcome all the things that is contrary to our life. Amen. La divine présence de Dieu dans la vie est importante. À travers sa divine présence, nous sommes capables de faire face et vaincre maladies, problèmes, situations. Nous vaincre tout dans le nom de Jésus. When you read in the word of God about sickness, sickness is reserved only for Egyptian. For this reason, the word of God very clearly say, no sickness shall come unto you, which is reserved for Egypt. Amen. Quand nous lisons la parole de Dieu, quand nous causons la maladie est réservée juste par les Égyptiens. Les Égyptiens représentent le monde. Ok? C'est pour cela qu'il dit aucune maladie, aucun tout, pas pour toucher. There are 4 classification meaning for Egypt. The first classification, Egypt means those who are leaning on their own strength, own ability. They never likes to rely on the grace of God. Amen. L'Égypte représente ceux qui appuient leur propre force, leur propre capacité, et au lieu qui appuient sur la force de Dieu. God chose one group of people who are Israelites. They are the peculiar nation. They are the chosen generation to rely on the mercy and grace of God to empower and manifest the enlightenment, the power of God. Amen. Dieu a choisi un peuple, une nation pour capable démontrer, pour qu'il un peuple capable appuyer sa puissance, sa présence, sa gloire, pour montrer au monde ce qui est dit. When you read in Numbers, we can read about the Israelite. Quand nous lisons dans le livre de Nombres, nous sommes capables de lire à propos des Israélites. We know about what is the greatness of this Israelite. Nous trouvons quelle est la puissance des Israélites. The Israelite are the God's chosen people. Les Israélites, ce sont le peuple choisi de Dieu. When there we can see, when Balaam come against the Israelite, he could not fulfill his own inclination. Amen. Quand Balaam bénit pour maudire le peuple de Dieu, ça va être capable d'agir. How great the people of Israelite in the sight of God. Amen. Qui grandeur, qui l'importance ce peuple d'Israël est dans devant lycée pour Dieu. In Numbers 24 verse 5 I read, how lovely are tents, O Jacob, your enchantments, O Israel, like palms groves stretch afar, like gardens beside a river, like aloes that the Lord has planted, like cedar trees beside the waters. Israelite are the group of people who are like a plant, they are planted beside the river. Amen. I read first. Yeah. Quelles sont belles tes tentes, ô Jacob, tes demeures, ô Israël. Elles s'étendent comme des vallées, comme des jardins près d'un fleuve, comme des aloès que l'Éternel a plantés, comme des cèdres le long des eaux. Israël, comment dire, une plante, pas plantée n'importe que ça, mais à côté de la rivière. Who are those people who are planted beside the river? Qui sont un peuple qui planté à côté de la rivière. I'll give you an appropriate derivation and signification. Please go and connect to Sam, first chapter. We see about they are the group of people who meditate the word of God. They are the group of people who are separated for the glory of God. They are not conformed with the world. On the very day speak about we are not conformed with the world, not going after the pattern of the world. They are the separated people. Amen. Il dit, pour montrer ça, qui ça m'a pied qui planté près d'un courant d'eau,